Ini dari Mama Mi. Makasih ya. BTW guys, nanti kalau misalnya kita ada hadiah uang, nanti kita bakal tabung ke tabungan Gala. Dan ini kan masukkan video, kita juga nggak bakal menyalahgunakan atau memakai uang Gala sama sekali. Insya Allah kita bisa mencari uang sendiri. Oh iya guys, ini kado dari ini penting banget. Ini kado dari Mayang. Dari Ini Mayang sepatu. Wih, sepatu. Makasih Pak Dodi, Mayang. Nih guys, sepatunya. Oh, udah basah. Lucu banget. Makasih. Jordan. Pakai nih. Baby shirt.